Pamirsa, ring tanggal 24 Juni, wilangan kasus harian nasional kauningin nincap saking sadurungnyane. Rauh mangkin mungguh ring kawentenan 2.000-an diri. Indik pasien padem COVID-19 kauningin nincap saihang sareng arahina sadurungnyane sane wantah petang diri. Asapunika taler indik pawehan pasien COVID-19 sane kenak durung nglangkungan wilangan kasus anyar. Anut saking data Kementerian Kesehatan nyinahang pawehan kasus COVID-19 kantos langkungan 2.000-an diri, dados langkungan 6.000-an diri. Pasien kenak wenten 998 diri, dadosnyane wilangan kumulatif pasien sane sampun kenak langkungan 5 yutaan diri. Raris pasien padem wenten limang diri. Kauningin taler pasien COVID-19 sane kantun karawat wenten langkungan 13.000-an diri miwah suspek langkungan 4.000-an diri. Diah Dewi, Bali Post.